Lub sij hawm ntawm no mus peb koom siab es kuv thov Vajtswv ces peb yuav mus rau Vajtswv txoj lus. Hnub no kuv xav coj peb mus kawm Vajtswv txoj lus ib qho tshiab tshiab. Hnub no peb yuav kawm, kuv yuav tham me ntsis ua ntej peb kawm txog, hais txog Tswv Yexus yog leej twg thiab nws tau ua dab tsi rau lub ntiaj teb no pub rau peb lawm, es kom peb paub tej ntawm no kom meej thiab tseeb, peb thiaj to taub ua lub neej hu Vajtswv siab. Peb koom siab kuv thov Vajtswv rau txoj lus na. Me tus Tswv, koj tsaug, lub sij hawm no me tus kheej yog muab koj txoj lus coj los pub koj cov tub cov ntxhais nyob rau hauv koj lub tuam tsev saum nruab ntug ntawm no. Es thov caw koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob kuv lub siab txhua lus hais tawm tuaj kom yog koj li txhob yog kuv li, yam uas yog kuv li tawm kuv qhov ncauj los koj muab hlawv kom cia luag txhob pub nqaij tuaj tus lub hauv ua koj tsaug. Yam uas yog koj li mus rau lwm leej lwm tus kom lawv lub qhov ncauj txhob qhia koj txoj lus qhov muag pom qhov tshiab pob zeb nrog qhov yog kom lawv txav tau ze koj lub ntuj ceeb tsheej kuv tus Tswv koj tsaug. Nyob ib puas tsav yam ntawm no thiaj muab fij thiab cia rau Tswv Yexus koj lub npe. Amen. Yog li peb ua ke kawm no yog peb ua ke kawm txog, hais txog Tswv Yexus yog leej twg thiab hais txog tias nws tau dab tsi rau lub ntiaj teb no pub rau peb lawm. Tau lus yog li no, es peb yuav kawm seb nws txoj lus nyob qhov twg thiab thiaj hais tau tej ntawm no. Yog peb mus saib ua ke nyob rau ntawm Yauhas tshooj 16 nqe 12 thiab 13 na, mas Tswv Yexus tau hais li no, tseem tshuav ntau yam uas kuv yuav hais rau nej, tiam sis nim no nej thev tsis tau. Rau qhov Tswv Yexus yuav hais ntau yam qhia txog tej kev uas peb yuav raug tsim txom, yuav raug txob thum, yuav raug lwm leej lwm tus hais tsis zoo, zoo li niaj hnub nim no peb raug, peb cov raug ntsuj plig raug hluav taws peb raug na. Tab sis nws xav hais tej ntawd rau lub sij hawm thaum uas nws cov thwj tim nrog nws nyob ntawd, tab sis ntseeg tau tias lawv yuav thev tsis tau rau qhov tias lawv tsis tshua xav mloog, rau qhov lawv tsis paub qhov yuav tshwm sim los no na. Ces nws thiaj hais tias, tiam sis nim no nej yuav thev tsis tau na. Yog li ntawd mas peb to taub tej lus ntawm no, ces lub sij hawm no peb tsum nyiaj uv ntxeem kom tau. Lub sij hawm thaum peb raug, yuav raug tsim txom raug zoo li cas los xij, peb tsum uv thiab kom dhau peb thiaj dhau rau Vajtswv lub teb chaws. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub qhia rau nej, twb yog vim li no, cov uas ntseeg, hais tias ntseeg Vajtswv, ntseeg Vajtswv tab ntseeg twb ze 100 xyoo no tsis muaj kev hloov pauv niaj hnub nyob qhov qub chaw xwb, vim yog lawv nyiaj thiab tiv ntxeem tsis tau txoj kev txob thuam. Rau qhov yog yuav mus kawm tas ib tug doctor qhia Vajtswv txoj lus no luag thuam yus mas uas yus tsis nyiam lawm yog. Yog li mas yuav thev tsis tau tej luag txob thuam ntawd. Yog li mas thiaj tsis muaj cuab kav qhia qhov tseeb thiab qhov yog na. Yog li ntawd ces ciaj cia peb cov ruam zoo li no los qhia peb thiaj li uv tau qhov txom nyem, qhov luag thuam, qhov luag hais tsis zoo yus los yus twb tsis muaj degree dab tsi ntau ces yus uv tau. Es kom nej to taub qhov ntawd. Nyeem ntxiv mus nyob rau hauv nqe 13 na, thaum Vaj Ntsujplig uas qhia qhov tseeb los lawm, nws yuav coj nej mus txog qhov tseeb huv si. Nws yuav tsis hais raws li nws lub siab xwb, nws yuav hais tej uas nws tau hnov thiab nws yuav qhia nej paub txog tej uas yuav tshwm sim los xwb. Txawm yog Vajtswv tus Ntsuj Plig, qhov no yog Tswv Yexus hais tias thaum nws tus Ntsuj Plig uas nws thov los ntawd na, tus yuav qhia qhov tseeb thiab yuav qhia tej yam tshwm sim yuav tawm tuaj uas peb tsis tau pom, tsis tau paub, tsis tau hnov dua. Nws yuav qhia tej no rau peb ntag. Yog li no mas tej thaum uas nws pub peb qhia txoj lus na, yog peb hais qhov uas lawv tsis tau paub, lawv tsis tau hnov, lawv tsis tau pom dua, ces lawv thiaj tsis ntseeg peb lawm na. Lawv thiaj txob thuam yus tias, yawg mas vwm xwb, tus no mas vwm xwb, tsis muaj tej ko, peb ntseeg Vajtswv ntev ntev los peb twb xwb ntev ntev twb tsis muaj, cas nws hais li ntawd mas vwm xwb ces tsis yog. Tab sis hauv Vajtswv txoj lus yeej muaj tseeb. Yog li no, nej xav thaum uas yuav ua li cas peb thiaj coj tau neeg tawm tau lub ntiaj teb no los paub Vajtswv mus rau Vajtswv lub teb chaws? Nej ntsia cov Falixais cov Xadukais thaum ub lawv yog cov ceev Vajtswv txoj lus ntag. Hnub Xanpataus li no leej twg mus khwv dej txiav taws ces lawv pom lawv muab pob zeb ntaus kom tuag. Tab sis lawv ua mus ua los los nyob qhov qub xwb, ntseeg mus ntseeg los nyob qhov qub xwb na. Cov nyob qhov tshiab yog leej twg? Thaum yug Tswv Yexus tawm, Tswv Yexus los rau lub ntiaj teb no, nws thiaj los coj 12 tug thwj tim thiab ua qhov tshiab. Qhov tshiab dab tsi? Hnub no mas nej yuav surprise na, nej txhob ceeb os. Qhov tshiab ntawd yog yuav qhia kom ciaj sia ntag na, qhia kom rov qab mus tau Vajtswv lub teb chaws. Rau qhov Vajtswv khuv leej tus ntsuj plig yog thaum Vajtswv tsim nrog oo thiab Nkauj Iab nkawd. es tshuab rau nkawd lub qhov ntswg, es nkawd thiaj ciaj sia. Thaum tag sim neej ntiaj teb no peb cev nkaj daim tawv yawg xuas av puab, yuav rov qab mus ua av. Txoj lus hais li ntawd, tab sis tus ntsuj plig ntawd Vajtswv xav cheem tsum tau rov qab mus nyob Vajtswv lub teb chaws, rov qab mus ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd nws thiaj hlub neeg ntiaj teb kawg, nws thiaj li tso nws leej tub los rau ntiaj teb ntawm no. Nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 16 thiaj tias, Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, nws thiaj txib nws tib leeg tub rau ntiaj teb ntawm no, leej twg ntseeg nws leej tub tsis tuag tiam sis tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis. Ua li koj thiab kuv peb puas ntseeg? Yog peb ntseeg peb tau ua li Tswv Yexus hais peb thiaj dim os. Twb yog li no, kuv thiaj xav qhia tej ntawm no rau peb kom peb paub, peb paub kom meej meej na. Yog li mas thaum peb paub meej meej lawm mas peb thiaj paub npaj yuav ua li cas. Thaum peb cev nkaj daim tawv no peb paub tias yuav txawj tuag yuav txawj lwj mus ua av na, tab sis peb tus ntsuj plig nws yuav tsis txawj tuag yog peb ntseeg qhov yog thiab qhov tseeb, yuav tau mus nrog rov qab mus tsev na. Yuav rov qab mus tsev. Zaum no peb mus saib nyob rau Yauhas tshooj 15, nqe 7 mus txog 13 na, seb Tswv Yexus hais cov lus li cas. Yog nej nyob ruaj rau hauv kuv thiab kuv tej lus nyob ruaj rau hauv nej lawm, nej cia li thov yam twg uas nej xav yuav mas nej yuav tau yam ntawd. Nej pom los? Yog yus nyob ruaj rau hauv txoj lus, yus ntseeg tseeb rau txoj lus lawm, yus muab txoj lus coj los tso yus lub siab lawm, ces yus nyob rau hauv Tswv Yexus, Tswv Yexus nyob rau hauv yus lawm. Ces yus xav yuav yam twg cia li thov, tuav Tswv Yexus lub npe thov ces yuav tau yam ntawd. Es tsoom kwv tij phooj ywg cov hlub thiab tshua los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, muaj ntau tus thov thov Vajtswv lawv tsis paub thov, lawv yuav dab tsi lawv tsis paub, lawv tsuas thov Vajtswv kuv xav tau qhov no. Koj yuav tsum tau tuav Tswv Yexus lub npe thov yam ntawd koj thiaj tau na. Amen. Nco ntsoov kom koj yuav tau ib qho ntxiv yog koj yuav tsum ntseeg ua ntej mas thov koj thiaj tau. Amen. Nqe 8, yog nej tawg paj txi txiv ntau thiab ua kuv li thwj tim, qhov ntawd yuav ua rau kuv Leej Txiv tau koob meej xwb. Tawg paj txi txiv ntau yog dab tsi? Peb mus tshaj tawm txoj moo zoo, peb mus tshaj tawm qhia txoj kev cawm dim pub rau lwm leej lwm tus, peb mus ua npuj rau nram New Year, mus tshaj tawm txoj moo zoo ntawd ces peb mus tawg paj txi txiv ntag los mas. Yog peb tshaj koob tshaj hmoo es neeg coob los cuag tus Tswv tiag tiag ces Tswv Yexus Leej Txiv tau koob meej. Leej Txiv leej twg? Tswv Yexus ntag. Tswv Yexus leej twg? Leej Txiv ntag. Leej Txiv leej twg? Ntsuj Plig ntag, nej pom los? Ces peb tshaj tawm txoj moo zoo ces peb txi txiv, tawg paj txi txiv ntag na, ces peb coj neeg los coob npaum li cas los ntseeg Tswv Yexus ces nws tau koob meej qhov ntawd. Es yog li no peb thiaj li sawv daws thiaj li txaus siab hlo mus ua nws tes dej tes num, es tsis hais txog qhov lwm yam, hais txog qhov peb ua kom tiav. Amen. Nqe 9, Leej Txiv hlub kuv li cas kuv yuav hlub nej ib yam li ntawd. Nej cia li nyob ruaj rau hauv kuv txoj kev hlub. Yus puas ntseeg tus kheej? Koj puas ntseeg tias koj puas nyob ruaj rau Tswv Yexus txoj kev hlub? Yog koj nyob ruaj Tswv Yexus txoj kev hlub ces Leej Txiv hlub Tswv Yexus li cas Tswv Yexus hlub koj ib yam li ntawd. Yog nws hlub yus lawm ces nws yuav tiv thaiv txhua yam, yuav tau txawm txoj kev kaj siab nyob kaj siab lug, es tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev ntxhov siab rau leej twg ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no. Amen. Nqe 10, nws hais li no: Yog nej tuav rawv kuv tej lus nkaus, nej kuj nyob ruaj rau hauv kuv txoj kev hlub ib yam li kuv tuav rawv kuv Txiv tej lus nkaus thiab nyob ruaj rau hauv kuv Txiv txoj kev hlub. Xij, nej pom los? Vim Tswv Yexus nws tuav rawv txoj lus nkaus nyob rau hauv Leej Txiv txoj kev hlub. Tab sis koj thiab kuv peb puas tuav rawv Tswv Yexus txoj lus nkaus rau hauv peb thiab? Yog peb tuav rawv rau peb ces peb nyob rawv rau Tswv Yexus txoj kev hlub thiab. Amen. Mas twb yog li no, txoj lus nkaus nkaus li cas? Nws nkaus li no lawm. Yog tsis yug dua tshiab yeej yuav mus tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Tsis yug los ntawm dej thiab ntawm Ntsuj Plig yeej yuav mus tsis tau, yeej tsis pom Vajtswv lub teb chaws, yeej tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Yog Neeg yug yog neeg, ntsuj plig yog ntsuj plig. Tswv Yexus cov lus nkaus yog li no. Thiab hais ntxiv hais tias nws tuav rawv nws rab ntxuam, nws ntxuam nws pawg nplej, kom cov npluag ya tawm mus ib pawg, nws sau cov tseem nplej rau nws lub txhab, ho cov npluag nws muab sau pov cub tawg tsis paub tuag. Nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 12. Qhov no yog hais kev txiav txim txog lus nkaws. Yog tsis ua raws li Tswv Yexus hais ces raug. Cov tseem nplej yog cov ntseeg muaj kev ntseeg txaus, cov yog npluag yog tsis ua raws nws hais txoj kev ntseeg tsis txaus. Pov lub cub tawg ces tsis paub tuag, ces yog ntuj tawg. Cov pov lub txhab ces yog cov yog nyob ntuj ceeb tsheej. Tsoom kwv tij phooj ywg cov hlub thiab tshua los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, kom peb paub thiab peb paub ceev faj tej ntawm no. Nqe 11, kuv hais tej no rau nej lawm, xwv kuv txoj kev xyiv fab thiaj nyob hauv nej thiab nej thiaj muaj txoj kev xyiv fab puv npo. Yog nws hais rau peb hnov li no, peb khaws rau hauv peb lub siab, ces peb yuav nyob kaj siab lug, peb tsis txhawj tsis ntshai ib yam dab tsi li. Xyiv fab hlo. Ces thaum peb xyiv fab hlo ces peb muaj txoj kev xyiv fab puv npo peb lawm. Txoj kev xyiv fab ntawd yog los ntawm Tswv Yexus los. Es kom nco ntsoov li ntawd. Peb khaws nws tej lus no, xwv peb thiaj li muaj txoj kev xyiv fab na. Nqe 12, kuv khov lus tseg rau nej tias nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yam li kuv hlub nej. Vajtswv txoj lus los yog Tswv Yexus hais ntawm no tias kom peb, nws cog lus khov lus rau peb kom peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yam li Tswv Yexus hlub peb. Es koj puas hlub koj tus phooj ywg, koj puas hlub koj cov ntseeg, koj puas hlub koj tus niam tsev txiv tsev tub hluas ntxhais hluas? Yog koj hlub ces yog lawm, yog yus tsis tau hlub yuav tsum tau hlub na. Qhov no yog qhov uas nws cog lus tseg. Nqe 13, tsis muaj txoj kev hlub loj dua txoj no lawm, yog qhov uas ib tug tso txoj sia thim nws txoj kev, thim nws cov kwv luag los yog thim nws cov phooj ywg. Tswv Yexus hais txog Tswv Yexus yog tus muaj txoj kev hlub loj tshaj plaws, nws zoo siab los tuag theej nws cov phooj ywg lub txhoj, tuag theej lub ntiaj teb no, neeg ntiaj teb lub txhoj. Nws yog tus muaj kev hlub loj tshaj plaws. Nws yog li no. Niaj hnub nim no tos neeg ua Vajtswv tes hauj lwm tsis txawj thoob tsis txawj tiav hauv lub ntiaj teb no, twb tsis muaj txoj kev hlub no ne. Yog, ces yog li ntawd peb yuav ua tsis tau tiav, mas peb tsum xyaum kom muaj txoj kev hlub ib yam li Tswv Yexus. Txawm tias yog tsis tau nim no los peb xyaum kom tiag kom peb ua tau yav tom ntej. Nyob rau Yauhas tshooj 16 nqe 20 mus txog 29, nws hais li no: Kuv hais tseeb rau nej tias, nej yuav quaj thiab quaj ntsuag, tiam sis lub ntiaj teb yuav xyiv fab. Nej yuav nyuaj siab, tiam sis nej txoj kev nyuaj siab yuav ntxeev ua kev xyiv fab. Nws hais txog txoj kev tuag. Nws cov thwj tim yuav txom nyem quaj ntsuag, hlub txog nws, tshua txog nws, tab sis nws los daws tso, tso tau lub ntiaj teb no txoj kev txhaum. Yog leej twg mloog nws hais, mloog nws qhia, mloog nws tej lus nkaws, ces lub ntiaj teb no yuav dim txoj kev tuag, yuav tau mus nrog Vajtswv nyob saum lub ntuj ceeb tsheej, yuav muaj txoj kev xyiv fab nrog Vajtswv nyob. Qhov no yog Tswv Yexus hais txog lub ntsiab uas nws yuav los theej txhoj. Nqe 21 nws hais li no: Thaum ib tug poj niam yuav yug me nyuam, nws muaj kev nyuaj siab vim yog txog lub caij yuav yug lawm, tiam sis thaum yug tau lawm, nws tsis nco txog qhov uas mob thiab vim muaj kev xyiv fab rau qhov yuav yug tau ib tug rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum Tswv Yexus yuav nqis los rau lub ntiaj teb ntawm no, mas nws muaj kev txhawj ntshai, nws muaj kev nyuaj siab. Qhov los tuag saum tus ntoo khaub lig tsis yooj yim rau ib tug neeg twg ua li ntawd, thiab yeej tsis tau muaj neeg ua dua li ntawd los theej txhoj li ntawd. Tab sis thaum nws tuag tas, nws tau peb hnub nws sawv rov qab los lawm, mas ntiaj teb tau txais txoj kev kaj siab, txoj kev xyiv fab. Nej pom los? Tswv Yexus hais txog qhov nws los theej txhoj. es los rau lub ntiaj teb no, los ris nws ntiaj teb lub txim, kom neeg ntiaj teb thiaj dim tau rov qab mus cuag nws saum ntuj ceeb tsheej. Nqe 12 nws hais li no, ib yam li ntawd, nim no nej muaj kev nyuaj siab tiam sis kuv yuav rov qab, kuv yuav rov pom nej dua thiab nej lub siab yuav xyiv fab. Tsis muaj leej twg yuav txeeb tau nej txoj kev xyiv fab mus. Yog peb muaj peb tus Tswv Yexus Khetos nyob hauv peb lawm, peb muaj txoj kev xyiv fab kev zoo siab. Txoj kev zoo siab ntawd nyob hauv yus lub siab tsis muaj leej twg txeeb tau. Nej nco ntsoov, thaum yus tsis tau muaj tus Tswv, yus tsis tau paub qhov tseeb ces yus muaj kev nyuaj siab na. Tab sis thaum yus paub qhov tseeb thiab muaj tus Tswv lawm, Tswv Yexus lawm, yus muaj kev kaj siab, yus muaj kev xyiv fab. Yam kev zoo siab thiab xyiv fab no nyob ntawm yus, tsis muaj leej twg txeeb tau. Qhov no yog qhov kuv xav qhia rau peb li ntawd. Muaj ib co tias, o, cas peb mas yog lawv cem peb mus li los lawv hais koj mas xib hwb lawm, peb ntshe peb ua tsis tau los. Kuv tias tsis ua cas, rau qhov nej twb tsis paub lub ntsiab ne. Yog thaum lawv cem yus, yus paub lub ntsiab ces yus tsis chim thiab tsis tu siab lawm. Amen. Yog lawv cem koj, koj tsis paub lub ntsiab no ces koj nyuaj siab. Nco ntsoov li ntawd. Nqe 26 nws hais ntxiv li no: Hnub ntawd nej yuav tuav kuv lub npe thov, kuv tsis hais rau nej tias kuv yuav thov Leej Txiv pab nej. Tus Tswv yeej tsis tau, Tswv Yexus yeej tsis tau tias nws yuav thov Leej Txiv kom los pab rau cov thwj tim thiab cov ntseeg nws. Tab sis koj thiab kuv peb tau tuav Tswv Yexus lub npe thov, thov Leej Txiv kom los pab peb yam peb xav yuav xav tau no na. Amen. Nqe 27 nws thiaj hais tias, rau qhov Leej Txiv yeej hlub nej vim nej hlub kuv thiab ntseeg tias kuv los ntawm Vajtswv los. Xij, nws twb qhia tias nws yog Vajtswv na. Nws txoj lus na ces nws twb yog Vajtswv los mas. Rau qhov Leej Txiv hlub, leej twg yog nws na, nws hlub peb vim qhov tias peb ntseeg tias nws yeej yog Vajtswv na. Lub ntsiab lus ces yog li no na. Yog Vajtswv, nws yog los, nws yog Vajtswv ntag, nws los ntag no na. Nej pom los? Nqe 28, nws thiaj qhia hais tias, kuv los ntawm Leej Txiv los thiab nkag rau hauv lub ntiaj teb lawm. Tswv Yexus qhia tias kuv los saum ntuj los no ntawm Leej Txiv, kuv yog Vajtswv ntag, tab sis kuv los nkag rau lub ntiaj teb no lawm. Kuv tab tom ncaim hauv lub ntiaj teb mus cuag Leej Txiv. Thaum tas hauj lwm lawm mas nws yuav ncaim hauv lub ntiaj teb no rov qab mus nyob saum nws lub zim txwv. Amen. Lub ntsiab yog li no. Nqe 29, nws cov thwj tim hais tias, nim no koj hais meej meej, tsis ua lus piv txwv hais. Rau qhov lawv tias, o, zaum no mas tus Tswv koj hais meej meej tsis ua lus piv txwv hais ntag. Cov no ces tsis yog piv txwv lawm ntag na. Amen. Twb yog li no kuv thiaj xav kom peb paub, peb paub tiag tiag na. Es txhob yog yus paub es yus hais tom ntej tom qab xwb, yuav tsum hais ncaj ncaj qhov luv luv ntawd. Peb mus saib rau nyob rau hauv Yauhas, nyob rau Yauhas tshooj 17 na, Yauhas tshooj 17, nqe 14 txog 26, yog peb nyeem ua ke. Kuv twb muab kuv tej lus cob rau lawv lawm. Kuv twb muab koj tej lus cob rau lawv lawm, lub ntiaj teb ntxub lawv vim lawv tsis yog ntiaj teb li ib yam li kuv tsis yog ntiaj teb li. Tswv Yexus tias, Tswv Yexus twb qhia Vajtswv cov lus cawm dim, qhia Leej Txiv cov lus cawm dim rau lawv lawm, rau peb na, rau lub ntiaj teb no lawm na. Yog li no mas peb ntseeg, tus twg ntseeg ces tus ntawd twb tsis yog neeg ntiaj teb lawm no na. Tsis yog ntiaj teb li ces ntiaj teb tus twg dab ntxwg nyoog, tsis yog ntiaj teb li lawm, yog Vajtswv li lawm no na. Yog li ntawd ib yam li Tswv Yexus ntseeg Leej Txiv ces Tswv Yexus yog Vajtswv, yog tsis yog ntiaj teb li thiab no na. Rau qhov tus Tswv Yexus nws tsis yog dab ntxwg nyoog tug thiab, Tswv Yexus tus tsim dab ntxwg nyoog ntag na. Nej pom los? Tswv Yexus qhia meej tias lawv los ntseeg Tswv Yexus ces lawv yog Tswv Yexus li, Koj kuv nej thiab peb ntseeg Tswv Yexus ces peb yog Tswv Yexus li lawm, peb tsis belong rau lub ntiaj teb no, peb tsis yog dab Ntxwg Nyoog li lawm. Es kom peb paub qhov no. Nqe 15 nws thiaj qhia ntxiv hais tias, kuv tsis tau thov koj coj lawv tawm hauv lub ntiaj teb no mus, tiam sis thov koj tsom kwm lawv dim ntawm tus uas phem. Rau qhov Tswv Yexus tias, Leej Txiv, kuv thov koj, kuv tsis thov koj coj kom tau lawv dim tawm lub ntiaj teb no tam sim no mus na, tab sis kuv thov koj kom koj pab lawv kom lawv dim tus neeg phem. Tus neeg phem leej twg? Tus neeg phem dab Ntxwg Nyoog na. Ces dab Ntxwg Nyoog nkag leej twg ces leej twg phem ntag. Nej nco ntsoov li ntawd. Amen. Nqe 16 nws thiaj hais ntxiv hais tias, lawv tsis yog ntiaj teb li ib yam li kuv tsis yog ntiaj teb li. Rau qhov cov no tsis yog ntiaj teb li lawm, kuv twb qhia koj txoj hmoov zoo rau lawv ces lawv twb yog kuv cov lawm no na. Lawv tsis yog ntiaj teb li lawm, tsis yog dab Ntxwg Nyoog li lawm. Es kom Vajtswv pab cov no, Leej Txiv pab cov no. Yog koj thiab kuv nej thiab peb ntag na. Nqe 17, thov kom muaj txoj kev tseeb cais tsa los kom dawb huv. Koj tej lus yeej yog txoj kev tseeb. Txoj kev tseeb cais tsa tawm los kom yog qhov dawb huv, kom Vajtswv muab txoj kev ncaj ncees pub rau cov uas ntseeg Tswv Yexus txoj hmoov zoo na. Es ua li Tswv Yexus qhia, ua li Tswv Yexus hais, ua li Tswv Yexus cog lus ntawd. Es kom Vajtswv foom koob hmoov pub cov no ntag na. Amen. Qhov tseeb tseeb ntag no na. Es yog li no koj thiab kuv peb thiaj rau ntsuj plig, hais lus txawv txawv, rau hluav taws ua Vajtswv tes hauj lwm, hlub kwv tij zej zog ib yam koj hlub koj lub cev. Hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plaws, thiab tawm plaws mus ntes hauj lwm ib yam li peb tuaj hauv no ntag. Nqe 18 nws thiaj hais li no: Koj txib kuv los rau hauv lub ntiaj teb no li cas, kuv yuav txib lawv mus rau hauv lub ntiaj teb no ib yam li ntawd. Xij, Vajtswv txib Tswv Yexus rau ntiaj teb no los cawm neeg ntiaj teb kom dim rau Vajtswv lub teb chaws ntuj ceeb tsheej. Yog li thaum Tswv Yexus mus lawm, Tswv Yexus txib koj txib kuv rau, peb ntseeg nws ces nws txib koj txib kuv peb mus tshaj nws txoj hmoo zoo kom peb dim mus nyob ntuj ceeb tsheej thiab yam nkaus. Amen. Nqe 19 nws hais li no: Kuv muab kuv tus kheej cais kom dawb huv, vim yog saib rau lawv, xwv lawv thiaj raug muab cais tsa kom dawb huv raws li txoj kev tseeb. Yog Tswv Yexus qhia, Vajtswv qhia li cas rau Tswv Yexus lawm, mas Tswv Yexus dawb huv. Yog li Tswv Yexus thiaj qhia kom muab peb cais ntawm qhov dub qhov txhaum los rau qhov dawb huv tib yam li Tswv Yexus thiab, qhov tseeb ntawd thiab no na. Yog li peb qhia Vajtswv txoj lus peb thiaj xav qhia qhov tseeb thiab qhov yog qhov ciaj sia xwb no na. Amen. Nqe 20, tsis yog kuv thov pab lawv cov no xwb. Tswv Yexus tias tsis yog kuv thov koj, koj pab kuv cov no xwb na, tiam sis thov pab cov uas yuav ntseeg kuv vim tej lus uas lawv qhia na. Vim nws xav kom pab cov zoo li zaum no koj thiab kuv, es peb ntseeg Tswv Yexus, peb qhia Tswv Yexus txoj moo zoo no ntag no na. Qhia li nws cov lus sam hwm no ntag no na, kom Leej Txiv pab cov no ntag, ces yog koj kuv nej thiab peb ntag os. Amen. Nqe 21 nws thiaj tias, kom lawv txhua tus thiaj koom ua ib lub siab ib yam li Leej Txiv koj nyob hauv kuv thiab kuv nyob rau hauv koj, lawv thiaj nyob hauv wb ob leeg, kom lub ntiaj teb thiaj ntseeg tias koj txib kuv los ne. Yog li ntawd mas peb cov uas koom nrog Tswv Yexus, Tswv Yexus qhia kom peb los koom sib hlub sib pab nws tes hauj lwm, mas ib yam li Tswv Yexus nyob rau Leej Txiv, Leej Txiv nyob rau Tswv Yexus, peb yog tib tug kiag xwb no na. Muab hais, Tswv Yexus thiab Leej Txiv nkawd yog tib tug kiag xwb, los peb thiab Tswv Yexus nkawd yog tib tug kiag xwb no na. Mas yog li ntawd thiaj no, kom lawv thiaj paub tias Tswv Yexus yog tus Leej Txiv tiag tiag, los rau ntiaj teb no lawm tiag tiag no na. Es ntseeg na, cov no mas tseem ceeb os. Nyob rau nqe 22 nws thiaj qhia tias, lub koob meej uas koj pub rau kuv, kuv muab cob rau lawv lawm, kom lawv thiaj koom ib lub siab ib yam li wb ob leeg koom ua ib tug. Lub koob meej nws muab cob rau peb no yog lub koob meej uas qhia kom peb txawj tawm los rau ntawm Vajtswv tau txais txoj sia ntev dhawv ib txhis. Es peb los koom nrog Tswv Yexus, ces ib yam li Tswv Yexus thiab Leej Txiv nkawd koom ua ib tug, ces koj thiab kuv peb los koom ua ib tug rau ntawm Tswv Yexus thiab. Amen. Nqe 23 nws thiaj hais ntxiv hais tias, kuv nyob hauv lawv thiab koj nyob hauv kuv. Tswv Yexus tias kuv nyob hauv lawv os, tab koj nyob hauv kuv thiab, kom lawv thiaj koom tau ua ib lub siab, lub ntiaj teb thiaj paub tias koj txib kuv los thiab koj hlub lawv ib yam li koj hlub kuv. Yog li ntawd thaum peb ntseeg Tswv Yexus txoj moo zoo lawm, Tswv Yexus qhia li cas peb ua li ntawd lawm, nws sam hwm li cas peb ua li ntawd lawm, nws txoj lus qhia li cas peb kawm li ntawd lawm, ces yog li ntawd peb thiaj li tsim nyog qhov tias Tswv Yexus los saum ntuj ceeb tsheej los qhia peb, peb ua li nws qhia na yog, ces Vajtswv thiaj hlub peb, kom thov kom Vajtswv hlub peb, Leej Txiv hlub peb thiab, ib yam li Leej Txiv hlub nws thiab no na. Vim peb coj li nws coj lawm no mas Leej Txiv thiaj hlub nws ces tsum hlub peb thiab no na. Es kom peb cia siab rau qhov no. Nws thiaj tias, ob Leej Txiv, nws thov na, ob Leej Txiv, kuv xav kom cov neeg uas koj muab pub rau kuv, yuav nrog kuv nyob hauv lub chaw uas kuv nyob ntawd, xwv lawv thiaj pom lub koob meej ci ntsa iab uas koj pub rau kuv, vim koj hlub kuv ua ntej uas tsis tau tsim lub ntiaj teb no. Ok, nws thiaj thov Leej Txiv tias kom Leej Txiv hlub peb thiab tso peb, cawm peb kom Tswv Yexus nyob qhov twg ces peb tau nrog Tswv Yexus nyob qhov ntawd. Rau qhov Tswv Yexus tus uas nyob ua ntej thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb no, rau qhov nws yeej nrog Leej Txiv nyob, nws yog txoj lus. Amen. Es kom peb paub qhov no kom meej. Nqe 25 nws hais tias, nws thiaj thov ntxiv tias, Ob Leej Txiv uas ncaj ncees, lub ntiaj teb tsis paub koj, tiam sis kuv paub koj, thiab cov neeg no paub tias koj txib kuv los xwb. Vajtswv Leej Txiv yog tus ncaj ncees, yog li ntawd nws thiaj hais rau Leej Txiv tias, Koj yog tus ncaj ncees, lub ntiaj teb txawm tsis lees paub koj los kuv paub koj, thiab cov neeg uas kuv qhia ntawm no, qhia txog koj zaj ntawm no, koj txoj koob hmoov rau lawv paub koj thiab, thiab koj yog tus txib kuv los ntag. Rau qhov koj muab koj txoj lus coj los, Vajtswv muab Vajtswv txoj lus coj los ua Tswv Yexus, tsim tsa Tswv Yexus ntag. Amen. Yog li nqe xaus ntawm no yog nqe 26, nws tias, Kuv twb qhia koj lub npe rau lawv paub lawm, thiab kuv tseem yuav qhia rau lawv paub tias, paub thiab, kom txoj kev hlub uas koj hlub kuv thiab nyob hauv lawv thiab kuv nyob hauv lawv xwb. Nws qhia hais tias Tswv Yexus twb qhia txog Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv txoj kev cawm dim, Vajtswv txoj kev kws ncaj ncees rau koj thiab kuv peb sawv daws lawm. Yog li no mas nws qhia kom peb, txoj kev hlub uas Vajtswv pub rau nws hlub nws ntawd, kom peb sawv daws nyob rau hauv Vajtswv yom. Ces txoj kev hlub nyob rau hauv peb ces peb thiaj nyob tau rau Vajtswv thiab na. Thiab Tswv Yexus thiaj nyob tau rau hauv peb thiab no. Lo lus tias thiab kuv nyob hauv lawv na, ces txoj kev ncaj ncees yog peb muaj, tus twg muaj ces Tswv Yexus tus ntsuj plig no, Tswv Yexus yog ntsuj plig na, nws thiaj nyob tau rau hauv tus ntawd no na. Yog tus ntawd tsis ntseeg raws li txoj lus qhia ces tus ntsuj plig yuav tsis nyob rau hauv nws thiab no yom. Nco ntsoov kuv qhia hnub no yog qhia qhov kom peb nyob ze peb tus Vajtswv, peb tus Tswv Yexus, peb thiaj muaj chaw dim. Txawm yog koj yuav ntseeg Vajtswv npaum li cas thiab koj yuav muaj Vajtswv tus ntsuj plig muaj lub taws npaum cas los koj twb tsis nyob rau hauv tus Tswv, koj lub neej tsis hloov ces tsis tau muaj na, qhia rau nej, ces tsis tau dim na. Thaum peb raug ntsuj plig peb lub neej hloov, raug hluav taws peb lub neej hloov, peb hlub kwv tij zej zog ib yam peb hlub peb lub cev, tsis yog hlub cov niam txiv plab yug xwb os. Ces peb txaus siab los mus ua nws tes dej tes nuv, txawm yuav mus deb mus ze los, nej twb hnov puag ta niam xwb hais kuv, nyuam qhuav phais plab tim tsev kho mob los xwb twb mus lawm, rau qhov Vajtswv ua tsis mob qhov twg li na. Ces kuv cia li mus ua Vajtswv tes hauj lwm, thiaj los rau sab Thaib teb, sab Nplog teb, es los Nyab Laj teb tib si. Es tsoom kwv tij phooj ywg cov hlub thiab tshua, los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, yog nej muaj Tswv Yexus nyob hauv nej tiag, lub niag cev no tsis mob qhov twg li os. Txawm muab tho los yeej tsis mob qhov twg. Vim peb tus Tswv Yexus peb ntseeg tau, kuv ntseeg tau, nej yeej ntseeg tau thiab hais tias nws ua tau ib puas tsav yam. Ces nws nyob hauv koj thiab hauv kuv lawm ces yeej zoo xwb, muaj kev xyiv fab. Es kuv muab Vajtswv txoj lus xaus li no xwb, nej koom siab nrog kuv thov Vajtswv xaus. Me nyuam tus Tswv, ua koj tsaug rau txhua yam uas koj pub me nyuam qhia rau koj cov me tub me ntxhais tuaj rau koj lub tuam tsev saum nruab ntug ntawm no. Es koj foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus kom khaws tau. Me nyuam tus Tswv, yam uas tsis yog koj li ntawm me nyuam qhov ncauj los koj muab hlawv kom ceg luag txhob pub nkag tus hlub hlau, ua koj tsaug. Yog li ib puas tsav yam cia Tswv Yexus koj leeg tau koob meej mus ib txhis.